Karmaşık tarihleri alıp onları sürükleyici görsel hikayelere dönüştürdüğümüz anlatımıza hepiniz hoş geldiniz. O zaman gelin bu konuya derinlemesine bir dalış yapalım. Leslie Hazleton'ın tarihsel anlatımını bir pusula gibi kullanarak o ikonik figürün ardındaki insana, yani Muhammed'in kendisine ulaşmaya çalışalım. Hikayemiz, bildiğiniz gibi bir peygamberle değil. Mekke'ye tepeden bakan bir dağın zirvesinde, gecenin karanlığında tek başına nöbet tutan 40 yaşında bir adamla başlıyor. Bakın, ilk kaynaklar onu hiç de öyle uhrevi bir figür gibi resmetmiyor. Yani çelimsiz bir münzevi değil, tam aksine tıknaz, kırmızı yanaklı ve sanki sürekli bir şeye doğru acele ediyormuş gibi öne eğik, çok kendine has bir yürünüşü olan biri. Düşününce aslında her şeye sahipti. Saygın bir tüccardı, mutlu bir evliliği vardı, hayatı güvendeydi. Öyleyse ne işi vardı gecenin bir yarısı o dağda tek başına? Karanlıkta ne arıyordu? İşte bu sorunun cevabı belki de geçmişinde gizli. Gelin şimdi biraz geri gidelim. Yetim olarak geçirdiği o ilk yılların içinde yaşadığı dünyaya o eşsiz bakış açısını nasıl kazandırdığına bir bakalım. O dönemki toplumda babanın ne kadar önemli olduğunu bir düşünün. Babalara neredeyse tapınılan bir toplumda o babasız doğmuştu. Yani kaderinde rakiplerinin sonradan acımasızca diyeceği gibi bir hiç olmak vardı. Ve işte Mekke'nin ta kendisi. Tam da bu çelişkinin merkezi. Bir yanda kutsal Kabe, diğer yanda acımasız bir kapitalizm. İmanın adeta bir ticarete dönüştüğü, kutsal olanla dünyevi olanın iç içe geçtiği bir yer. Ve Muhammed tam bu sistemin ortasındaydı. Onlardan biri gibi muamele görüyordu ama hiçbir zaman tam olarak onlardan biri olmadı. İşte bu yüzden o dışarıdan bakan gözleriyle sosyal adaletsizliği, zenginlerin o dayanılmaz kibrini ve sistemin içindeki çürümüşlüğü herkesten daha net görüyordu. Ve işte tüm bu birikimle o meşhur dönüm noktasına 40 yaşına geliyoruz. 40 yaş, pek çok kültürde olduğu gibi yeni bir başlangıca hazırlanan bir mücadelenin, bir olgunlaşmanın simgesi. Peki ilahi olan her zaman nazik midir? Ya değilse ne olur? İşte onun ilk vahiy deneyimi kesinlikle öyle huzurlu, coşkun bir an değildi. Aksine çok daha ilkel, hatta dehşet vericiydi. Kaynaklar o anı anlatırken kullandığı kelime inanılmaz ezici. İlhamın, yani hem ruh hem de nefes anlamına gelen ruhun fiziksel hissini böyle tarif ediyorlar. Dayanılmaz bir baskı. Bu nazik bir fısıltı değildi, hayır. Sanki ona hayat verirken aynı anda nefesini kesen, onu ezen, boğan bir güçtü. Varlıkla yokluğun tam sınırında yaşanan bir tecrübe. Ve son olarak kelimelerin kalbine adeta kazındığını, oyulduğunu söylüyordu. Bunu bir düşünün, sanki manevi bir açık kalp ameliyatı gibi. Istırap verici, evet, ama bir o kadar da insanı kökünden değiştiren, dönüştüren bir acı. İşte bu sarsıcı, bu ezici deneyimden yepyeni bir mesaj doğdu. Ve bu mesaj Mekke'nin o sarsılmaz görünen güç yapısını kökünden tehdit edecek radikal bir sosyal adalet çağrısından başka bir şey değildi. Yani işin özü şu, onun ilk vahiyleri aslında yerleşik düzendeki yolsuzluğa, adaletsizliğe karşı tutkulu bir protestoydu. Zenginlerin kibirine, güç sarhoşluğuna karşı daha adil, daha eşitlikçi bir toplum talebiydi. Tabii bu mesaj Mekke'de hoş karşılanmadı ve sonunda sürgün edildi. Ama o, bu sürgünü bir son değil, Medine'de yepyeni bir başlangıca dönüştürdü. Ve orada kan bağının her şey olduğu bir toplumda devrim niteliğinde bir şey yaptı. İnsanları kanla değil, inançla birleştiren ümmeti, yani yepyeni bir topluluğu kurdu. Ama hikaye burada bitmiyor tabii. Sürgünden doğduğu şehre, Mekke'ye geri dönüşü, işte bu tarihin gördüğü en sembolik, en dramatik geri dönüşlerden biri olacaktı. Tam 8 yıl. Dile kolay. Bu tek bir sayı aslında ardında yatan o koskoca mücadeleyi, yeni bir toplum kurma çabasını ve çatışmalarla dolu yılları özetliyor. Tam 8 yıllık bir sabır ve hazırlık. Ve Mekke'ye döndüğünde herkesin beklediği intikam yerine inanılmaz bir şey yaptı. Olağanüstü bir soğukkanlılıkla en azılı düşmanlarını, hatta amcasının cesedine işkence eden Hind'i bile herkesin gözü önünde affetti. Bu bir barışma eylemiydi. Çünkü o, bu dönüşü kazananın her şeyi aldığı bir fetih olarak görmüyordu. Hayır, onun için bu asla bölünmemesi gereken bir şeyin, bir toplumun yeniden bir araya gelmesiydi. Ama bir hayali gerçekleştirmek aslında sadece daha karmaşık bir gerçeğe uyanmaktır.
O büyük başarının arkasında şimdi geleceği inşa etmenin getirdiği o muazzam ağırlık vardı. Bu da bizi kışkırtıcı bir düşünceyle baş başa bırakıyor. Bir devrimi başarmak mücadelenin sonu mudur, yoksa aslında her şeyin yeni başladığı an mıdır?